Naganda kubwira uzi hano ikintu ndakubwira. Yego. Okay, uzinyaruka. Sure. Oui. Karibu. Ariko niho narindi. Jana hanyu haraduka cane. Kajya kaduga natwe karatuvuna. Nta mawura aho yakamurasha Ndaho. Kuko nta byadanje. Ariko numva afise amatsiko y'iryo ntumbero ku telefone. Jo, ejo burya nari ntashe nkuko bisanzwe. Hama Jo, burya nyine kandi niko byagenze. Ndumva ibintu birakomeye. Wa muntu ibintu naje byandenze. Gusa hari ikintu kimwe nagufasha. Gahombiye numva ko nuruhuka. Hari umutipe ari aho akorera hariya nk'uko kase nk'uko ubona muri rya bararema no kwacukata. Twarigeze gucaho nyene hari umuganga kandi ndazi bifashamo. Jo, none bityo nawe ntwara nyene. Ubwo none aha tugende. Tuko ndumva birakomeye. Reka nze tugende. Je numva ndengewe haguruka kuriza tugende. Tugende. Ndakubwira tujya tunusi zajya muri sale udukore ndanyaruka ndaje. Asa.
barabe ndabumva bariko baraza. Nimuze abavyeyi bakiri hafi, nimuze batararuhuka. Asha nibaze barabe ubabwire banyaruka ukiri hafi. Nyaruka bakiri hafi. Mwinjire mureba inyuma. Mwinjire mureba inyuma. Ubu mwamaze gushikamwo mworera imbere mu kwicara. Mugenzwa n'amata. Muganga, twe dufise ikibazo. Je nagize nka mu minsi iheze. Buri muntu twari tuzi ko yapfuye. Byaranteye ubwoba mpamvu twari tuzi kugira ngo tubwire impamvu tubone umuntu yapfuye. Ndabibona mufise ikibazo cy'umuzimu. Gusa uwo muzimu si wowe urondera. Uwo muzimu nta kibazo mufitanye wewe. Unagerageza kubaza abakurambere ngo ndabe. Uwo muzimu wazanywe no kwihorera. Uwo muzimu wazanywe no kwihorera. Ndabibona. Uwo muzimu uramaze kuwubona. Yego narawubonye. Nta kintu wakubwiye uwo muzimu. Uwo muzimu wambwiye ukeneye ubufasha bwanjye. Mugira ubwoba. Ndabafasha. Reka ndabarabire. Narakubwiye ibintu nakimwe yogufasha. Ahubwo yego ngakuja bitenga murafite kuko hari ndazaragira. Ndabafasha mugira ubwoba. Amashere. Nagenda kugira ikintu. Kintu? Gusa ibintu biteye ubwoba. Byagote. Umuzimu mwene wanyu. Mwene wacu? Ariko banza yumve. Nawe ivyo dupfa niba. Hama mbwira ko bariko baraguhiga nawe bagira bakwice. Banyice? Ntabura kwigengesera.
hariya n'umwanya nawe urashobora kuba dukurikirana umupira wawe urumva ko ibyo ntibiteye ubwoba nanje ndabibona nagize ubwoba Sha ibintu simbona ko bishoboka. akazi kawe hazima ndabikubwira karibu Yego murakoze. Sheri umushitsi Petit frère. Bakuru y'iminsi. Shakwe turiviramwo gake. Ego Cyanye kutabura mu Burundi. cyo kubwiye. Kuko yose. Yatarinze. Karibu twicara uburantera inkuru z'iminsi. Ndabona umenga umeze neza. Sha ndakubwiye. Jena navunitse. Ubwo cya gusa ndabona umenga bishashe wabo mperukiye ngaha. Nta bintu nabibwa habona nk'ibi. Ngiyo nishemeji canke ni kwa kwireta kwacu ne tumenyereye. Wapi narabikoze. Niba utari watubwiye. Jena nibaza ko utari mu Burundi. Hano umenga ni byiza kwe gusa muga. Kuri byo ni hatari nyene. Hatari nyene utaha. Nibibaza. Ne kumenga uri mu magana. Shasi mu maganya gusa ahubwo. N'amahera arimo abyivanzemo. Sanga ibyo bintu bya uguma wigira. Ndi mutanga. Je ni kuri ibintu uko bimeze. Burya kirenze nyuma y'ibyo nibyo bugenda nabiri nyuma kwe ubiri inyuma gute Tubwire ukuntu uri nyuma y'ibyo bintu. bashaje ko ndabiri nyuma nije namwishe